introduction masizibusele bawo. Enkosi kakhulu Rev ngumfoka Mthwane lo uzweli igama dingu sub coordinator ka higher institution section apha eChrisani ku SCO. Yes enkosi kakhulu ndibulise kubaphulaphuli abasimamele emakhaya. Sub-coordinator ke lowo umntaka Mthwane ndiyaqiniseka into kokuba ke mphulaphula uqala ukumvakena apha sike simane sibonana apha simane sihlangana akokoqala sibonana apha kulutsha kwakunye nelizwi. Mntaka Mthwane nisihambele ngantoni ngale imini namhlanje sele nditshilo ukuthi uqala kokuba nibe lapha namhlanje nisihambele ngantoni. Namhlanje size ngolunye udaba kodwa ke eluthetha into enye. Okay. Because ke ubukumkani bukaThixo bu broad. Size nge student Christian organization which is known as SCO. Okay. This is an organization endala kakhulu. But ke by the grace of God uThixo waye kwanikeza ingcebo bake ndi-electwe because kuba khona i-democratic sitting. Okay. Apho konyulwa khona abantu bakhokhele. So Thixo kwanikeza ingceba ke kulo lewa lonyaka uphele bandikhokhele i-region le. His ke kuthiwa i-higher institution section that includes i-colleges ne-universities. So phansi kwale region ke ndikhokhele about 5 branches. Okay. Ezikhona. So sine event esinayo ke the first of its kind zange yakuyenzeka. Okay. Esinayo ezoqala ngomhla wa 5 to 6 September kwakulonyaka ilapha ePhakamisa ePeace House khona icamping site lapha xa uphuma nje kancane eKomani ungathi ubheke eTaka Yes, sizobe siphana. And the purpose of the event is leadership induction. We'll be inducting leaders because we believe that every organization fall and rise upon its leadership. Okay. So there is a necessity to train leaders and also to baga abantu baziqhelisa uba intoni SCO and mandate yakhe ithini. Okay. But we'll be covering topics ezininzi ezingafaniyo. Okay. And different guest speakers engicimba ke ngokuhamba kwenkqubo zonvumela uba ke ndicacisile ukukhulu ngazo okanye ndingaqhubeka ndithethe ngazo. Right. So i-event ke enillohlobo. Yes. I-first session yethu sizoba nento okuthiwa i-leadership induction. Yes. Alright. Whereby we are going to have 4 speakers as is specialist kule area ngokwe-observation yethu. Sizoba no umfundisi uPeter who will be talking about leadership and finances. Yeah, yena uzobethetha ngesikhokhelo nemali nezomnotho because you cannot separate leadership nemali. Yes. So he'll be talking around ezo areas bake as a leader financial integrity ubake ngoku xa sowungenile sowukhokhela sowufamba uhandlisha imali uyiphatha kanjani. How do you even raise imali because the organization ayikho organization emali ngaphandle kwemali. Yes. Then okwesibini sibe no Mrs Sigwayi ozobethetha on women leadership because ngokwe-observation yami nje basengenile lapha kwa SO officeini i-majority yabantu abakhokhela kwezi branch executive committees are women. Okay. So there is a need uba abantu abangomama batrainwe into leadership ba-affirme ukuba i-women leadership it exists into ekhona and fanele bakhokhele bangabi nasibindi bangabi withdrawal. So sibize one of the renowned speakers who is going to be speaking and equipping them who has been there in the women leadership. Then okwesibini sibe nomfoka Tanani. Alright. Ruben Tanani oyi-president yase-United Denominations phansi komfundisi uBishop Hlengane oyi-youth president. So he's the one who is going to be talking on a topic that says innovative young leader. Because as time goes, njengoba amaxesha etshintsha i-leadership ine-dynamics ayisafani. So kufuneka inkokhelo ezongena ngokuzibe innovative and also zikwazi to keep up with the time. So we are expecting a lot from that man. I've seen him doing it. So we just need to be athethe and also convince leaders that no be an innovative
effective leader ungaqhubeka usenza ngendlela oyibone kudala. Times are changing in leadership. Okay. Then lastly, sibe nomfoka Joy, who is a provincial vice chairperson of this same organization. Umfoka Wanda Joy yena uyobethetha ngento ye student governance. Sikhuthaza kuba ke sise kukhona kuzi university and college students. Okay. We are going to encourage them uba ke lento yokuba i-class rapper, lento yokuba i-SRC member should not be limited to organizations abantu abangakholwayo. Okay. Ababantu, we must train them to get into influential positions kwezi higher institutions. Amda angene kwi-SRC, umntu angene being a rapper, angene being a tutor yasesikolweni. Do you understand? Okay. So he'll be touching those grounds ukuze abazalwane bangaphelele kuthandazeni qha ukuthi hayi SEO yazi baba abantu abathandazayo, but when it comes to leading the academic programs, leadership spaces, they are not there. So we're going to be equipping them in those areas ba xa bengenile bona because lithi iBhayibhile kwincwadi ye-Proverbs kuthiwa ena xa kukhokhele inkokheli embi abantu bayadangana, but when a godly leader gets into that position, people begin to rejoice. Okay. So we want to change our campuses to say mazikhokhelwe zizicaka, mazikhokhelwe iBlue Army, mazikhokhelwe SEO. Nkosi Mntaka Mntwana, niqinisekile into kokuba ke nimva kahle Mphulaphula Sekhaya ngabo ke abo besuka ke pha kwi student Christian organization Mphulaphula Sekhaya sibekela ke about upcoming event ezawuba khona ke pha ngalamhla wesihlanu yokuthika pha ngalamhla wesithandathu Mphulaphula Sekhaya mandiye ke pha ku spokesperson esiyancakasana uyoyika Mntaka Mntwana uyoyika pha kwalacala ndihalela nje ukwazi kokuba this upcoming event izawube ezi campuses ndiyava kokuba zi-campuses ezahlukahlukeneyo kanguthi ungene Mntaka Mntwana kokuba ngobani incakasana aba bakhoyo. You've said there are colleges and universities. Mhlawumbe masilindele ziphi ezilindelekileyo okanye ezilapha ku Christian Ikhala TVET College, yes, with i-campuses zayo campuses ke ikhala ezintathu active ku SEO. Yi-Queenstown campus, yizibele campus, yi-Queen Nonesi, what else? Nestek now Stegspruit. Okay. Now we are going to a varsity. We only have this one varsity Mos Apikomandi, which is yes, Iwusu. So we have those 5 campuses within Ukrisani lo. Okay. Yes, Mphulaphula Sekhaya. And then what is it that you want to achieve ngale event? I think Mntwana kwavela kodwa kancinci what is it that you want to achieve mhlawumbe nina mhlawumbe zimibono yenu Mntaka Mntwana le uthe wayibeka mhlawumbe yena usisi ikhona into ahalela yena uphuma nayo pha kule event. Kule event, we also know that SEO Lona has a slogan reaching students for Christ. All right. So now sithe xa sihlala phansi sathi no nyanzelek, in fact kunyanzelekile sibone kunyanzelekile ukubana as this lento ayislimithanga thina as only as BEC members with SEO as a general, but ifuna lento is students that are within the institutions ezizibaluleyo ukubana zifikelele kuyazini ukubana there is God ophilisayo, there is God okwazi ubamba impilo yomuntu omtsha ibe ingahixi. So our aim and mandate, it is to reach students for Christ. Yes, and to equip students ukubana zazi ukubana how to lead, because we know that kwizifundo sizifunda, we know that a leader is someone who must be innovative, is someone who must not be must not be full with criticism. So now we are trying to equip students ezo leaders ezo ukubana zazi ukubana when you are a leader
You should do this, you should not do that, and you should be a representative. Like you should be a representative of the organization as a whole. So i-mandate yethu yiyo leyo tata. Akolula mphulaphula sekhaya to lead ungumuntu omtsha because kukho lamthandazo uthi lead us not into temptations. Kukuninzo kosilingayo singabantu abatsha and ilizwe amaxesha amaninzi lihleli lisigadile kwi failures zethu mntwana lisigadile kwi failures zethu mphulaphula sekhaya amaxesha amaninzi uthi oba ngumuntu omtsha uzibandakanye nenkosi uthi wakwenza mhlawumbe into engekho right because of the temptations ubone selutrenda kukho into ezivakalayo ngawe kukho into ezininzi ezithethwayo ngawe I believe abanye babe khona ngaphambili bewenza lo msebenzi bekhokhele but ngenxa yobude bendlela nokwenzeka kwezinto apha endleleni ba end up abona bebuya umva bethi abanye mhlawumbe umuntu akamntwana ugqibele ephambili enkonzweni ekhokhela ulutsha but uthi xa udibana naye after iminyaka emibini udibane naye sele engumuntu obusy mhlawumbe kwezindawo zozonwabisa omnye sele engathethi lanto wayeyithetha sele engathethi lanto wayeyithetha ngenxa yobude bendlela. What is it that you can say kumuntu omtsha kumuntu omtsha owake wayihamba lendlela othi ndiyayazi lento bathetha ngayo there are those abatshoyo abathi ndiyayazi lento bathetha ngayo I was the part yalento bathetha ngayo kodwa ngenxa yobude bendlela some bayindaba bezifaka kwezi zinto because of umzekelo ukulahlekelwa ngabazali losing parents end up umuntu mhlambe ngena kwi alcohol na kwi drugs because of ipressure ayewanayo ngokulahlekelwa ngomzali udibane nomuntu ngoku abe kwisikhokhelo solutsha but emveni kweminyaka emibini xa uphinda udibana naye akasathethi lento wayeyithetha uthini kwabo. Mfundisi wami mna umzekelo ndikholwe ngo2010. Good. Yes. So ikhona into engayithetha noko. Oh madoda. Yes. And say primary I went to high school and then ndagqitha university nisathetha lento. Now there's khonisiyalo uMapostle Paulos asixelela uTimothy. Ngifuna apho mntakamntwana. Uthi Timothy ndikufuna apho ndicela ujonge lento ungavumeli namnye umuntu ukuba akujongele phansi because you are young. So into yokuqala yenza abantu babe discouraged when it comes to leading a church, when it comes to leading at school, when it comes to leading in families. Ngesibalekile into ethi ngoku abantu abakhokhelayo kwi-families ezininzi sithi abazali basweleka abazali abasekho in most of us sithatha i-responsibility obabantu abadala. So uthi ke ngoMapostle Paulos suvumela umuntu akujongele phansi because you are young. Yes. So uthi ke ngokuqha sukuma take a decision yoba ube ngumzekelo ebantwini ngokukholwa. Akhonto iqinisa umuntu njenge-faith njenge-faith because once you lose faith you have lost everything. Because i-faith yiyo ethi nangona ekhaya silala kunje isimo sinje but ngomso ngaba bhetele. So that faith that you have yiyo yenza uba uqhubeke ungagive up. Okwesibini uthi bangumzekelo nge-speech bangumzekelo ngentetha yakho. Abantu ukuze i-leadership because njengomuntu omncane abantu bayidoubt i-leadership yakho but once you begin to speak, once you begin to equip yourself but xa uphakathi kwabantu into oyithethayo it makes sense. So i-speech sakho the way that you conduct yourself ebantwini yenza uba bakuhloniphe. Okugqibela mfundisi wami athi nange-conduct i-leadership yomuntu omtsha i-approve after some time xa sebembonile uba le nto ayithethayo uyayihamba. So it's not easy ke ngoba abantu bangayamkeli ubukhokheli bakho ekhaya esikolweni ekuhlaleni because lento uyithethayo uthi xa kunike yona you are walking the talk. So yes umuntu omtsha zezo zinto i-faith do not lose faith whatever noba ngangathi kumnyama kanjani once wa lose faith yazi ba impilo yakho inene iyaphansi because i-faith is the only thing that you hold on unto. Siba nethemba lengomso izinto zingahambi kahle namhlanje. Yes.
Yes, mphulaphula sekhaya usibamba ke pha ku VCR FM okokuba ke ungapha kwale media yethu usibambe pha ku www.vukanifm.org. Sister Sino uyakhumbula into kokuba pha ngaphambili kwakade xa kuthethwa ngeleadership isikhokhelo kuthethwa ngabantu abangodada kwakade kuthethwa ngabantu abangodada xa when you talk of leadership naxa kuzawubizwa mhlawumbi lo leadership iyonyulwayo nilindele into kokuba kuzawuvela abantu abangodada kunjani ukukhokhela ngoku ingaba wena njengoba uyipart of leadership ne akukho zinto zikubangela into kokuba sometimes uluze i-self esteem yakho kuba ukhokhele notata sikunyanga yomama mntakamthwane sikunyanga yomama kuyanyanzeleka into kokuba sizijonge izinto okokuba zikhona izinto ezibangela sister mamase behle ngokwasemoyeni ngenxa yezinto esizenzayo singotata kuyanyanzeleka into kokuba mazivele izinto ukwenzela into kokuba nomphulaphula ophulaphuleyo akwazi mhlawumbe utshintsha kwindlela enza ngayo ngoba ke khumbula into kokuba ke abantu sibangxeleha ngendlela ezahlukeneyo indlela esithetha ngayo indlela esenza ngayo some they say no man akhonto ibambeka inophuma kwifemale ithi yawuvela no brother Mtwane ivakale ngoku ibikade ingavakali xa ivela no sister Mamase yebona sizinto ezinjalo ezidirhalela into kokuba ke sizijonge woman leadership yes woman leadership into ebalulekileyo umuntu afuneka yazi it is to stand firm. Okay. Sinomama uHana in the Bible. Nkosi. Omama uHana ababeyimela inkosi, abantu ababethandaza bengayeki. Although there is a part abantu abangodada, but in the Bible ithi into utata yinhloko yekhaya. All right. But utata lona cannot function without umuntu ongumama. So now look at this ngehlobo mfundisi wami uyavuma okubutata uyinhloko kodwa ke ngoku ijike ithi lento akakwazi ufunction utata ngaphandle komuntu ongumama. Now thina singabantu abafaka ifuel. All right. Singabantu abakwaziyo futhi nokuyimela into as much as bakungabonakala ingathi umuntu ongumama kanoyimela into umuntu ongumama uyayimela into and into ebalulekileyo it is to pray. It is to pray. Njengomuntu ongumama you have to pray as a female leader. You have to stand firm. You have to understand ukuba abantu abangodada abavele banyanzelekile babalide. But now we are coming to andithi insindiso le yethu sinikiwe igrace. Now ithi lendo you can do everything. Okay. You can do everything through Christ who strengthens you. So now ithi lendo noba ungilomntu ngumama but uyakwazi ukuba ulide and ungakhathali endleleni osukubucela into kuye uzawuyenza bazalwane. So now ithi lento bana akhonto nos restrictor singabantu abangomama ukuba singayikhonzi inkosi ngelihlobo kufuneka siyikhonze ngalo ukuba singazinikeli because into ebalekile endlini kabawo ukuzinikela usebenzele yena. So akhonto isinqabelayo ukuba singayenzi lento iqhubekeke mfundisi wami. Ndikuva kahle sister Mamase usithi pha akunyanzelekanga into kokubuza iveze ngokwakho. Yekela inkosi nomsindisi ikuveze okokuba ungubani yo yonke lento ithethayo ndikuva usitsho mna usithi yeka inkosi ikuveze okokuba ungubani. Ndake ndathetha brother Mthwane nomnye umama esithi ndizawubabonisa kanti abatata okokuba singomama sikhona ndathi kuye no you don't have to prove okokuba ungumama uyinkokheli fine ukhonjwe ngumnwe kaThixo inkosi iza kuveza okokuba uyiyo inkokheli. Yes mphulaphula sekhaya uyawuthi sibambe ke pha ku 0458381553 0458381553 kuphosa nje amazwi enkuthazo mphulaphula sekhaya xa sibona ulutsha luthela thatha inyathelo olunje sisezikolweni kodwa ke sisezikolweni nje sesemile sesathi inkosi nomsindisi kuqala yona ebomini bethu kugqibela futhi yona ebomini bethu nendlela ke
yokukhokhela ngoba sinethemba into kokuba asizukuphelela esikolweni sizawuthi sawuphuma esikolweni kunyanzeleke into kokuba masihambe sibheke elizweni kulapho sizawufika sikhokhele khona mphulaphula sekhaya ngoba ndake ndayipati ye-SCO ndisesesikolweni nami zazininzi indlela esasigxekwa ngazo sisesesikolweni zazininzi into esasigxekwa ngazo mphulaphula sekhaya uthi okokuba awenzanga kakuhle kulo term kuthiwa balibele inkonzo kaloku I don't know noba sisekhona la into ezinjalo mntakamntwana uthi ukuba awenzanga kakuhle ngalaxesha kuthi hayi kaloku balibele inkonzo babhizi bona yi-SCO sibhizi thina siyafunda babhizi bona yi-SCO i-SCO ingabe yazichaphazela izidadi zethu okanye kwenzeka ntoni mfundisi ndenzela nomzali mntakamntwana opha ekhayeni othi ndimthumela umntwana wami uba makufunda andimthumelanga uba makukhonza pha ayazi okokuba siphi xa sithetha nge-SCO sithetha ngantoni. Thank you so much mfundisi. Mfundisi SCO broad say this again kwi-constitution ye-SCO nakwi-branch executive committee kukhona i-portfolio pha okuthiwa ngu-academic. Okay. Yes, academic officer. Yes, academic officer. Academic officer deals with izinto ezijongene nesikolo. Ezathi ngona ndifunde usu sasinento esithi SCO intelligentsia. It was an academic program. Okay. Esasiba ngolezibini qhongolezibini kungena iclass abantu abastrugglisha in that particular subject. Okay. We teach you accounting. Umzalwane walapha wa-SCO specialist accounting ahlalisa students ezingazizo i-SCO members and begin to teach them on that particular subject. So SCO ke waziwe esikolweni ba indawo yokukhonza as it is vele kwi-high schools but particular section endikhokheleyo mna sine portfolio eka academic officer ofana bize academic trainings xa abize i-graduation events programs apho sikhuthaza khona ba kuyagraduate apha kuzofundiswa abantu nje ngemfundo. So umzali xa ethumela umntwana ecollege ethumela umntwana euniversity xa emsa kwa SCO affiliate ne-SCO it is the most safest base kuba in the higher institution as focus qha ku spiritual but we balance zonke ezizinto endaweni enwani including the academic side of the student. Alright. So asuba siyangena nje simane sithi uyinkosi nomsindisi. Uyihoqo singena uyinkosi nomsindisi. Uyinkosi nomsindisi sifunda. It must be proven by ngokufunda. Ngokufunda kube sincedisa kwezi zinto. Mphulaphula basekhaya simbona ke pha umntakatanani busandothetha kwakunye ngaye sendimbona ke pha ku Facebook mphulaphula sekhaya kulu channel izwi okubuya ufuna ukusibona ngathi usifumane kwakhona pha encoma ke esithi leadership isikhokhelo siyakubulela ke mntakatanani okokuba ke nawe ukhetha ukujongana kwakunye nathi sinethemba mphulaphula sekhaya okokuba le event siya kuyo izaba event enempumelelo ne-event exhaswa nguThixo inomoya oyingcwele phakathi. Ingaba nijonge ku students only okanye nathi samkelekile ndisikhangelela indawo mphulaphula namkelekile wonke umuntu wamkelekile enkosini enkosini kodwa ke our main focus it is to equip abafundi kakhulu ukuba kwazeke ukubana ukhona uYesu Kristu owafela umuntu engenatyala engenasono kodwa ke wamfela umuntu. Now sizama ukubonisa abafundi ukuba kuyahambeka lendlela. Yes. Noba ungangumfundi zininzi izinto abafundi abastrugglisha kuzo but now our main focus it is to uba sibahlohle uYesu. Right. Sibahlohle uYesu sibabone siba no we are leading but nathi funeke silide by an example so that bazobona bavele kuyahambeka kule ndlela. Weekend enkulu yethu le. Weekend enkulu yona weekend yethu ke le. Just ukhawula nje. Yes dada. Add to what usisino isithi. Alright. Into kuthiwa pha kwi constitutions ex officials. Alright. Ex officials they are welcomed. Those are people who once led in the SCO. Bamkelekile but ke ngokukhona registration fee ongenwa ngayo pha kuba sise campaign
sibathumelele ko abo sikwazile ubathumelela, but we are encouraging that abo basimamile mhlambe njengoba sithetha eradioini nabasibukela ku Facebook abanomdla yoba iphathi, they can contact us. Alright. Sibachazele further kuba into ihamba kanjani, but aba bake bakhokhelwa kwe-SO they are more than welcome, because we believe that amava wabo of being in the previously in the leadership of the SO can contribute to the camp esiya kuyo. Alright. Okokuba ke sowuthethe nje ngokuconductor dada zeziphi mhlawumbi banganikhangelaphi mhlawumbi omnye osiphulaphuleyo khona into aghala kuyinqwene singakange sibe siyayichaphazela ku channel izwi ngayile mini namhlanje mhlawumbi bangathi banibambe phi? Ndizobiza inamba yami nosisino akwazi yakhe. Mna ku WhatsApp and calls unganifumana ku 083 okay 961 7386. Phinde bawo 083 961 alright 7386. Alright. Yes, WhatsApp ne calls. WhatsApp ne calls usino? Mna ndiyafumaneka ku 073 795 9984 073 795 9984. WhatsApp. Okay, and the calls. Sinathemba mphulaphula sekhaya kokuba befikile nje futhi iphakamisa ayizophinda ifane futhi khona into eza kwenzeka ngokuba xa ndijongile ke ngathi ukusuka ke phanga lantsimbi yesithandathu uyothi ke phanga lantsimbi ye-11 which is u11 kuzabe ke qhubha ke la session ke leadership induction emveni koko ingathi khona into ye prayers awuba khona after andiyazi noba ke sisuka ngala 6 o'clock uyokujoka phanga la 11 okanye mhlawumbi sibethe ubusuku bonke ukuyekuzeni kokusa. Andifuni bewathi ndithetha kakhulu inyanga yabo le kodwa ke ezumphathi ndizivelele indawo that I think are very important. The programs zethu they are divided into three. All right. The leadership induction le yokuqala. Okay. Then yesibili prayer le, all right. Sibe ne prayer ezoqala from 12 because into yethu ithi leadership induction and prayer. Yes. So from 12 up to 3 xa sicinga we will be praying. Then sikhona ispeaker engakhandi sibalule esizisizwe so specialize kula section yomthandazo ke ngoku which is umfoka Thandani, umfundisi uPastor Thandani ngapho teacher ngapha eLedifre, and also ke ngoku kwakula program ka 12 to 3 uzoshumayela yena and then sithandaze, and then we're going to allow campuses nabantu abazi-electileyo ba basiqhube ngomthandazo nabo until elaxesha silale nje for few hours kuba icamp siphinde siyovala ke ngoku ngale ithi Holy Spirit charge ezoqala the following day on 9 to 12. All right, which is on Saturday. 9 to 12 Saturday. Yes, mphulaphula sekhaya sinethemba ke lento kokuba na ubathandazisa ke na ubathandazisa mphulaphula sekhaya uyehova uThixo abaxhase nathi sawuzama kokuba mhlawumbi sibonakale pha CVSR FM ngoba kule channel izwi si programs esizichasayo ezikakhulu sinqwenela into kokuba mazibe zi programs ezinempumelelo. Siyacela ke mphulaphula siyayazi ukuba zininzi izinto ezenzekayo no Satan uyathanda ukungenelela kwakubakho izinto ezinje, kodwa sicela nje umoya oyingcwele leya indawo izawuba inabantwana bakhe ayibiyele. Siyacela nje leya indawo izawuba inabantwana bakhe ayibiyele, ungabikho nanye into eyawuthi baphazamise ze bathi xa bephuma pha bathi ngenene nangenyaniso uThixo ubonakele kuthi mphulaphula sekhaya ibe i-event ezawuba nempumelelo, ibe i-event ezawuqhubeka ibheke phambili. Andazi noba mntakamntwana akhona amazwi okugqibela ukwenzela into yokuba sinike pha usino okokuba akhona amazwi okugqibela. Ndiyabona wena pha ku Facebook noko isikhokhelo sakho sihle ngoba umninzi pha umuntu ovela emane sithi leadership leader my leader. Ndiyabona noko isikhokhelo sakho wena isikhokhelo esibambekayo. Yes. Wake wathi omnye umfundisi komwe esithi mntakalobese
okokube bandleni ukhokhele ngendlela uzawubona xa unyuke epulpitini umane ubekela amanzi pha kakuhle umane ubekela amanzi but xa ikhona into engambi kakuhle uzawuqala ubona ngala bottle ingekhoyo pha epulpitini once angabikho pha amanzi ubekela amanzi yazi ukuba kuqala kwengxaki ke ngoku ikhona into engambi kakuhle kodwa ke siyambona uThixo into kokuba noko uyaxhasa leadership usahamba kwakunye nawe amazokugqibela nje ukwenzela into kokuba sigqibele ngaye usino inyanga yabo le siyayivala inyanga yabo le yes dad Rev masibulele ngethuba yes mfundisi wami mandithethe into ethi ke uJoel uthi chapter 2 ngensuku uzogqibela ndiyothulula umoya wami yonke inyama intombi zenu ziyobona imibono okanye ziyoprofeta Nkosi ewe abantu abadala baphupha amaphupha this is the time that eloxesha uba uThixo asebenzisa abantu abatsha yes uThixo this is the fulfillment of the prophecy into enizibonayo nathi asazi basenzana kodwa si fulfillment yento yathethwayo kuba ke ngoku abantu abatsha let them get into these positions of leadership noba sowufundile because ipurpose of SOAB kwi higher institutions uba into kaThixo supersedes imfundo that's what we are saying ba noba sowufunde kangakanani encounter Christ impilo yakho maybe Christ centered so phana sisayo equip leaders for now we are just there to equip leaders as phuma pha as leaders sifuna ukuzitumeka ngomlilo njenge ezampunguthe zika Samson that when they go to these universities they must know uba into kaKristu ayilohlazo into kaThixo is something that you can stand out boldly and speak about it so njengoba siyobacinelela phange leadership and also sibacinelele ngomthandazo then sivale ngomgqibelo ngeHoly Spirit charge siyothi umoya ingcwele mabagcwalisa abantu abatsha amandla so that when they go to these colleges when they go to these universities they begin to proclaim Christ and reach students and reach abantu abatsha ebafike kwi colleges ne universities bengazani noThixo kodwa xa bedibana nale leadership esiyoyitrainer pha bathi indeed we have encountered uKristu. Yes. So those are my last words ubake ekugqibeleni kwako konke uKristu inkosi and uKristu makaziwe in the universities and in colleges. Yes. Sister Sino. Mna into endinoyithetha mfundisi wami is that ekuphatheni you need to understand that God is your refuge. All right. Akho nto noyenza without encountering with God. Okay. Even esikolweni ezba ubrother Mthwane esitsho ukubana isikolo esi ewe sikhona but ayikho into yodlula engapha kuka Yesu Kristu. All right. So now in whatever umuntu omtsha ayenzayo funeka yazi ukuba uYesu lona likhaka lakhe kumsindisi wakhe le ncwadi ke ndicaphula ku 2 Samuel chapter 2 verse 22 the Lord is my refuge ithi lendo okubana noba uhamba phi ungumuntu omtsha you should always encounter with God nokuba kwenzeka ntoni you should always know that Yesu Kristu is your refuge and akhonto eyodlula yena ebomini bakho akhonto onoyenza without contacting him first akhonto inophumelela ungathethanga naye kuqala so into ithi ke ngokubantu abatsha masiphakameni amen because lento ngeyethu lento masiphakameni silweni because ilizwe eliliyaphela lona and we need to understand that akhonto sinoyenza ngaphandle kwaYesu Kristu so ndimela lonto mina namhlanje ukubana lixesha lethu elimasizibonakaliseni bantu abatsha ukuba sikhona makungathi xa kubhubha inkokheli zethu kumabandla abefundisi bethu babe newari ukubana sizawushiya ntoni kuzawushiyeka kusenze kanjani sikhona yenzelwe thina lento ukuba sishumayele yazeke elizweni ukuba uYesu Kristu lona
ukhona kwaye usezawubuya azosindisa ibandla lakhe. Inye nje into endiyimele mfundisi wami inkosi. Yes, mphulaphula sekhaya masibulele kakhulu ke sibulele kakhulu pha ku brother Mthwane no sister Sino ke pha ekhona mphulaphula sekhaya besuka ke pha ku Student Christian Organization belapha ke ku Christiane besixelela ke nge upcoming event yabo i-leadership induction and prayer camp eyawubeke ingapha ya ephakamisa ngalamhla ke we5 apha kule nyanga sikuyo ngoku siyiqalayo ka September 5th of September 2025 yokutsho ke pha ngomhla wesithandathu ka lenyanga sijonge kuyo, which is iyawubeke ileveki ilandelayo ukusuka ngolesihlanu kuyokuma ke pha ngomgqibelo. Sinethemba ke le nto kokuba ke iyawuba event enempumelelo futhi xa sele futhi igqithile le event ze niphinde nibuye kubaphulaphuli be-VCR FM sizokwazi ukuba sinike ingxelo sithi siyabulela ngemithandazo ngokuba akho umthandazo mntaka Mthwane ndiwuthanda mna ngomthandazo wenziwa ngam ndingeva. Xa emane sithi umuntu Thixo uzobagcina babantwana ngona mthandazo namandla kakhulu lowa wenziwa ngam ndingeva. Mphulaphuli wasekhaya ke ukhona ke nomnye okhoyo phakathi e-studio, ukhona umuntu okhoyo ndiyabona ikhona nje into emanivela pha emaniphakama qha ke akafuna ukuvela mphulaphula sekhaya kodwa ke naye siyambulela okokuba ke makabe khona. Uyehova uThixo anigcine mani anomeleze akho lulu ukukhokhela kodwa selutshilo umntaka Mthwane usithi i-faith eyona nto incedisayo kwizinto zonke. Manditsho ke mphulaphula sekhaya ndisithi sinethemba ke le nto kokuba sawuphinda futhi sibonane kwixa elizayo uyehova uThixo engumncedi. Masibulele brother Mthwane no sister Sino. Yes, mphulaphula sekhaya imizuzu ke ngoku masiyenze ibe imizuzu 5 phambi kwayo intsimbi leya eyintsimbi yesixhenxe, imizuzu nje 5 phambi kwayo intsimbi yesixhenxe. Ubuhlelika naye umfundisi loyisuka lobese ukusuka ke pha ngentsimbi yesithandathu kuzokuthi ngoko siyabulela mphulaphula sekhaya okokuba ukhethe ukuphulaphula thina kwi-VCR FM. Masiphinde ke futhi sibe nedinga kwiveki ezayo. Uyehova uThixo akugcine akwenze kakuhle okokuba ke ekhaya kukhona into isweleyo makenze uThixo okokuba imini namhlanje ingafani nemini yangomso. Malithi xa lithi chapha ilanga empumalanga libicebo likaThixo sele likulungiselele konke oko ungenako, ngakumba abafundi abakhoyo kwezi campuses zethu mphulaphula sekhaya kwizikolo zethu bambi bade bagaxeleke kwizinto ezingalunganga kuba esithi umuntu ndiyasokola financially, ndihamba nzima, ndinanto yokutya, ndina nto yokuhamba. Sinethemba le nto kokuba nguThixo obonayo futhi nguThixo owaziyo okokuba ingomso lethu lakuba yintoni na. Masingadinwa ukuthandaza futhi singadinwa ukwenzela uThixo okuhle, ukwenzela into kokuba ngokwenzela uThixo okuhle sikwazi okokuba nathi sesizuze okuhle, ngoba khumbula into kokuba into yenzayo mphulaphula wasekhaya uyatyala ukwenzela into kokuba kuyo ukwazi ukuvuna oko obukutyalile. Akuzukuncedisa ke ukufumana mhlawumbi i-income nje engxamileyo ngendlela engeyiyongo. Cingela ingomso lakho, thandaza uThixo, ungadinwa kukwenzela uThixo okuhle. Ikhaya lakho nalo lijonge kuwe. Siwacela kamandla uThixo into kokuba akuphe njengomntwana okhoyo kwinkonzo zonke sikuzo. uThixo makabe khona hambe kwakunye nathi kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngendawo ebesiyiphulaphule sikuzo mphulaphula sekhaya.